Iwui amingna Hormiton. I hi Ringwuiwui einana, ina aruirui election officer phungda khaleina. Chieina aja ina main sāna ajawui special intensive revision 2026 wui hi ina matailāk eina ina hāngkhangaiva. Ithum Indian citizen akha sāhaokida, ithumwui electoral card hi miphu kajiwuina 18 years, zingkum 18 kākahai saikorabing, maleirangda khaleibingla ajawui hili apply sāmisālu kaji chi hi hāngngaiya. Kala chilāngmeida ithumna electoral card leikahai chitharanla ithum hi vote wui vang mang important hi khalei maningna. Kha ithum any passport ranu, chilāngmeida ithumwui service samkaphang chitharanla, verification kharā chitharanla, ithumwui electoral card malei kaji ithumwui kashimān tarākha samphangra. Chieina kashap eina tangda aruirui ishina SIR sāda khalei, ajawui claims and objection sāda khalei hili matailāk eina mazangrangda khalei, khararnao ranu, zingkum 18 kākahai kahai ranu, katonga hi mazangrangda khaleibing hi rāsāmisālu kaji hi ishi election department wui eina